Sakanti ma·gipa pagipa ong·an an·ching dongrikjana. Uni gimin pilak kisan kisan an·ching jarikanirangko dakangpana. Ian an·chingni bee sudangna an·chingni dongrikangani ong·gen. An·ching an·chingni bebera-na namnamako an·ching donangna man·pajagenchim ong·oba, an·chingni indakgipa krenganichi Nokgipa Isolni an·ching A·chik jatna ka·sachakenchim ong·ode, an·ching Isolni ka·sachakanichi Garo Autonomous Council-ko man·chongmotgen. Aro ia Garo Autonomous Council-ko man·anio nang·niba ia re·jomanio bak dongpagen. Uni gimin anga angni ma·gipa pagiparangko mol·molna gita kusi ong·a. Hai, an·chingni janggi bon·na skangan, an·chingni bee sudangna, an·ching maiba mingsasik donanirangkode donangpana, an·chingni bebera-rang, an·chingni bee sudangrang, an·chingko gisik ra·rikpachina. Anga? Nari, nari. No GSA! Man·gen. De. No GSA! Bo man·jaode. A·chik jat! We want! We want! We want! We want! We want! No GSA! No GSA! No GSA! No GSA! Agre sap sap dake re·gija, an·ching saksa sakgipinko senggrikgrik namo. Dugapre an·ching nangsap sape re·jana. Aditana kingking an·ching gate ong·karina gita man·a, saksa sakgipinni bikango juta nangkragen. Uni gimin sakchipgija sakantian iano bak ra·pachina gita sakantikon mol·mola. Na·simangni indakgipa A·chik jatni ka·saanina, na·simangna Nokgipa Isolni bang·bea patiani aro dakchakani ong·china.